Hello everyone តោះថ្ងៃនេះមកធ្វើមេរៀនថ្មីទៀតហើយចែកមែនដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអត់កាត់តទេគឺសរសេរតតែម្ដងអូខេអញ្ចឹងប្រយោគពីរនេះដែលយើងអាសាប្រើច្រឡំណាដោយសារមានអ្នកសរសេរឬក៏និយាយហ្នឹងច្រឡំច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំលើកប្រយោគហ្នឹងមកកែអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលតើយើងនិយាយបែបណាត្រឹមត្រូវវាមាន present simple ហើយនិង present continuous ចឹងយើងមើលប្រយោគទី1ប្រយោគទី1 I go into market ប្រយោគហ្នឹងត្រូវអត់ I go into market បើយើងស្ដាប់យល់ថាខ្ញុំទៅផ្សារតែត្រូវអត់ប្រយោគហ្នឹងអត់ត្រូវទេខ្វះ to be អញ្ចឹងយើងមើលខាងក្រោមមួយទៀត I am go to market I am go to market I am មាន to be មាន go ប៉ុន្តែអត់មាន ing ចឹងប្រយោគហ្នឹងត្រូវអត់ត្រូវទេមិនចំជា present simple ហើយក៏មិនចំជា present continuous ដែរអត់ត្រូវចឹងយើងមើលប្រយោគទី3 I go to market I go to market ប្រយោគនេះត្រូវអត់អូខេប្រយោគនេះគឺត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងវាត្រូវជាមួយនឹង present simple សំណងប្រយោគរបស់ present simple ណាហើយប្រយោគខាងក្រោម I am going to market I am going to market ប្រយោគនេះត្រឹមត្រូវឬក៏ខុសហើយជាសំណងប្រយោគអីគេដែរអញ្ចឹងប្រយោគនេះគឺត្រឹមត្រូវហើយវាស្ថិតនៅក្នុងប្រយោគសំណងប្រយោគបែប present simple អញ្ចឹងយើងដើម្បីធ្វើម៉េចដើម្បីកុំឲ្យនិយាយឲ្យវាច្រឡំណាមាន I going មាន I am go យើងវាខុសអញ្ចឹងយើងមើលតែយើងធ្វើម៉េចកុំឲ្យនិយាយច្រឡំអញ្ចឹងយើងចាំចំណុចរបស់វាគឺស្រួលមួយគឺយើងចាំទម្រង់របស់វាទម្រង់ structure របស់វាតើគេបង្កើតមានអីគេខ្លះអញ្ចឹងយើងមើល present simple ខ្ញុំណាអូខេពុកកដាខៀននេះជា2ហ្មងទៅឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលមួយ present simple មួយ continuous present simple នៅឡើយនេះចុះតែនេះ present simple ខ្ញុំសរសេរទម្រង់មកទេអត់ស្អីច្រើនទេក្តារខៀនទូចអញ្ចឹងទម្រង់ present simple មាន subject បូក verb 1ណាជាមួយនឹង object អញ្ចឹងទៅសំណងប្រយោគរបស់វាអក្សរខ្ញុំគឺលងតិចឲ្យធំមើលទៅហើយសំណងប្រយោគរបស់ present continuous វាមាន subject បូកជាមួយនឹង to be មួយបូកជាមួយនឹង verb ing បូកជាមួយនឹង object តើអ្នកទាំងអស់គ្នាសរស្អាតដល់កអូខេអញ្ចឹងយើងពេលដែលយើងបង្កើតប្រយោគយើងរៀបវាឲ្យត្រូវតាមសំណងប្រយោគរបស់វាទៅគឺត្រឹមត្រូវហើយឥឡូវយើងមើលខាង present simple ថាយើងដាក់តាមប្រធានមួយណា I do homework I do homework អញ្ចឹង I do homework I subject do verb 1 homework object អញ្ចឹងយើងមានអស់ហើយយើងមើលមួយទៀតយើងដាក់មក I you អញ្ចឹងទៅចេះដាក់មក you go to work រកណាស្រួលណាពីហោក្បែរខ្លួនណា you go to work subject បូក verb 1បូក object អញ្ចឹងទៅតោះអីគេទៀតឥឡូវយើងប្រើ PC មក she studies she study English wow អក្សរស្អាត she study English studies គឺថាវា change ពី y ទៅ ies ដោយសារវាប្រើជាមួយ she ចឹងទៀត he យើងទៅ he tries car គាត់បើកឡានឥឡូវយើងធ្វើប្រយោគទាំងអស់ហ្នឹង
continue một đầu nhưng mà bảo viết subject bộ to be one này thay cái đại giá to be không tung ti mũi mình cái khác em is are tỏ lấy đô ví dụ này thì chia continue mình I do homework chắc bà sân chia viết chia present simple present continue I am doing homework. I am doing homework. Nhưng mà bây giờ chúng ta một bảo vệ I subject am to be one do verb both ing do both ing nè vì verb ing là ní both cho mùi lắm object để trang từ còn complement xem thế đó đó ở đây chúng ta biểu tiếp đi you go to work chính đâu mà you biết pra mùi cái pra mùi a you are cho lấy nha hả you are going to work you are going to work nè cũng từ thừa cả việc bọc ai ở chi việc ta và này tha sẽ cầm cái môi đẹp bông cắt lá của bông tay process này tha còn bông mày tha còn bông thuế mùi thà đá còn bông tàu thà phắt còn bông phắt sở xe còn bông sở xe chứ đấy anh em ví dụ thì bay vào giờ she studies English nhưng những đôi ta chia vào ing she is studying English. She is studying English. She subject is tha việc he she is viết ra thành một ít chương trình là ít máu study bộ ảnh chí là chia studying English hiện đại màu để lại máu mỗi tiết he tries to đây Việt Anh á third person singular he tries car chứ còn bạc là trong những đô từ chia present continue he is driving car a car he is driving nhưng tại he driving của bạn đây nè đặt bên đây của bạn này cái vô này vậy he driving còn không tồn tại bằng bỏ ok con này tụi nó kia để bạn video này nè hay nhung chạy để bạn phá club anh tết và miền video 8 cm đừng chạy để thì con chơi để bạn video này video nó chọn bye bye